Wizkid message to David Adeleke as of yesterday. And one thing wey Wizkid dey do, wey me definitely no dey too like, e dey quick Wizkid dey drag or dey throw shade to people wife, most especially David wife. Abi your eye sef dey there? Now hear this, my people. Wizkid bring out write-up for Twitter as of yesterday. E come begin dey tweet say e no put olosho for house o, e no marry olosho. No be small write-up e write o. A lot come dey throw to David. As e be say the matter carry weight, the one wey e throw, because e no just go towards David direct, e just throw am to Chioma. And no be today Wizkid dey call David wife olosho. E don tey. I no know why David never do something or talk about am. I don't know. Now e boldly with capital letter take write am say e no put ashawo for house. E write many many words join am o, when e take drag David. Immediately when e see say the matter go hot for am, e quick delete am. But behold, e don quick bloggers like dem Cutie Juice carry the matter. Na im Cutie Juice come dey laugh say, see o, e dey call una oga wife 30 BG to olosho. And e don delete the this thing, but e don quick dey carry am. The only thing wey I no too understand about Wizkid, I like Wizkid, like, you know, as a musician. But why e dey quick come dey throw David wife? Na that one I no know. Why e dey call am olosho? Ah, no, no. Ah, that one is too far o for me. Omo, una know now, im people go support am o. If una read comment section, FC from 1A to Z dey support am o. They say before nko, wetin Chioma be? E no be small support o. Na so 30 BG gang come dey laugh. I say, where this one dey? Una no go come defend una sister. Huh? If na me talk now, una go begin dey cry. Na only me dey defend Chioma o. More una follow me defend now, una no fit talk for comment section for IG. Wizkid, you are going too far o. Assuming you no quick delete that post yesterday, you for see wetin people go still do you. People like me, I for still talk to you. In as much say David get him own for body, but you too dey go fast, dey call him wife name. Ah, understand though. Meanwhile, my people, this man wey dem dey call, wetin dem dey call am? Wey dey follow David up and down. Una know say because of that man, dem don drag Chioma tire recently. That man, why you no be pastor, abi Adebo, wetin dem dey call you? Una know say that man na alleged 419 for UK. Dem don carry this thing now when dem wan take carry agbadi gbadi go Naija. The man don come and dey brag say nobody fit deport am o, nobody fit do am anything o. But now, Cutie Juice dey prove am now say yes o. E write appeal for the matter say make dem no deport am, but dem reject the appeal, say e must go Naija. But im go come line, come dey brag. The reason why dem dey say dem wan carry am go house now, una know say e get organization wey e dey call church and no be church. E go tell those one make dem go dey lure money come from government hand. Dey do different different thing take dey bring money enter church. And the money wey e dey spend for the country, na person wey be say you no get business, you no get company. So where you dey see am? Dem don see e kind of expensive lifestyle. All those one come see am say, hey, no, no, no. Dem don see am as fraud. He say no be fraud. Now those ones say you must go back to your Naija. Person wey don stay there over many years don even get docu. Maybe na that docu na him put, na him rest in mind o. Normally, if na some countries, dem go come dey follow am up, make dem know wetin dey do. If na good, although e dey drag. As far as Western world is concerned, if you're too much of expensive life, dem go come dey, you know, these people here, they jealousy pass jealousy, eh? The man, but the way wey dey do the thing for internet, go see wetin Cutie Juice dey write now. The appeal wey he write say make dem no carry am go house, dem no accept am as of yesterday here, but the man dey line since 3 days now. Dey jolly say he no dey go anywhere. Na him get UK. How you take get UK? e dey go, make una drop una opinion for that of Wizkid o. Wizkid, you dey go too far for on 30 BG lo. To dey call, you know say wetin you write no good, na make you quickly delete am. But behold, na blogs don carry am. Bye bye for now, make una drop una opinion for Wizkid matter and tell that of this man o.